Lapen adunthu duthulang. Arje aphansi. Ko amen tham thunang bola. Sino itum a-president pensi. Dolang ma. Oh, dolang. Rupsing Rongpi, nangli tong ma? Oh, Rupsing Rongpi. Hemson Teron, tong ma? Hemson Teron. Babu Enghi. Babu Enghi, tong ma? Longri, Longri Killing. Longri Killing. Hello. Office Secretary, Longri Killing. Oh, alangli lo, Office Secretary, Longri Killing. APHLC long live. Long live, long live. APHLC long live. Long live, long live. APHLC pangdang nangma. APHLC pangdang nangma. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule pangdang nangma. Sixth Schedule pangdang nangma. J.I. Kathar long live. Long live, long live. J.I. Kathar long live. Long live, long live. J.I. Kathar pangdang nangma. J.I. Kathar pangdang nangma. No Autonomous State. No Autonomous State. Hemprek longle. Hemprek longle. Sixth Schedule long live. Sixth Schedule long live. Sixth. Do-an aphan akero paper pini committee sengponlo, ward committee. Athema non ilitum thekdamlong, der delo ilitum ward election setame. Lasi ladak Lumbajong along pen, a-ward tin along pen setame APHLC kachepahaiponji aphansi nelitum dode sangse pensi kam klemponlo. Lapen pini choro nangji ladak ward number 4 arat atum, alanglitum APHLC kerem kali. Labangso alamthe lake nelitum le keningje kalilo, leaders atum le keningje kalilo, rong arat, rong aso atumsi bang ningjelo. Lapen APHLC atum kerem kali, lake nangkeperem binong, lapen latum proxy voting, lapen latum rigging kekuri pensi alanglitum kachepahaipon. Laso apotsi rat atum aning oi-e, lapen rat atum along kaike setame APHLC along kaita kachepe-okdun aphansi kaita dobom, pini setame doji pusi non birta long nelitum. Lasi ilitum thekdamlonglo, dak Lumbajong along setame di, BJP atum pulo development, development di. Ko-ansi kadevelop lo Diphu rongsopi along. Non dak ward number 4 lo ke di ho. Ward number 4 nanglitum thekdamlonglo. Nanglitum la media atum paklang tha, dak lang saide jodi non itum meeting kedo adim lo. La langsi itum non ta dong bokbok dong pletplet di. Hala tovar anta ave di. Kopi development lo lake. Lake ward number 4 ladak het ke medical college lo ke di. Ilitum thekdamlonglo di. Tovar avelo. Non lang ajosi itum ingni prong. Ata development pu ke di. Lason helo ma development lo ma. Tovar ave. Lang jo, lang ajosi non ilitum tot phrong. Chingjinso meme ni anta development. Hala pu ke keche aso atum ke bang nangkebatlo, nangpalutlo. Ilitum pulo Sixth Schedule ajakong pen itum cheraikom thip nangji pulo hedi. Anke pu la Tuliram Ronghang atum hai ke di ho, lake aning ke-oithu. Keche aso amen ingthan-et nangji pulo, lata aning ke-oithu. Lapuson, lasi anta development di. Lasi non nelitum APHLC pen jasemet non la ward election ahut abangke a-ward tin tame APHLC kehaipon-etji, chepahaipon lapji pusi nelitum akachesikpon ke lahelo. Lapen non APHLC ke lake kijumji kalisi non batbomlo. Rat atum arnivangsi nangkebat. BJP সকলে কৈছে development, development. ইয়াত এতিয়া ward number 4, আমি এতিয়া পানীতে বহি আছো এতিয়া। ফিল নহয় এইটো। আপোনালোকে মিডিয়াসকলে এইটো চব দেখাব পাৰে। কিমাননো ডেভেলপ হৈছে ইয়াত। হা? ইয়াতে কমিউনিটি হলৰ সন্মুখতে, চোতালতে এতিয়া পানী পুৰা ভৰ্তি। আমাৰ ৰাস্তা পদূলি নাই। এইটো হ'ল নেকি ডেভেলপমেণ্ট? বিজেপিৰ ডেভেলপমেণ্ট নেকি এইটো? এইটো কাৰণে তুলিৰাম ৰংহাং, হৰেণ সিং বে, Himanta বিশ্ব শৰ্মা কৈ থাকে নহয় BJP development, ক'তনো ডেভেলপমেণ্ট? এতিয়া অলপ দেখাই দিব আপোনালোকে, মিডিয়াসকলে। গতিকে এইটো চব মিছলীয়া পাৰ্টি হয়, মিছলীয়া গভৰ্ণমেণ্ট। গতিকে আমি তেখেতক আমি নিন্দা কৰিছোঁ আৰু কেতিয়াও আমি APHLC-ৰ পৰাতো আমি সহ্য কৰিব নোৱাৰোঁ। Nelitum ketia ta lake deng ingtungte, thek ingtungte, lapen Karbi Anglong pen non ke kephlungji aphansi la BJP aphan ke di, laso amir apu aphan ke he. Non la kadokave inglong along ke dak ke papupeji aphansi he. Chungkreng marjeng, ok ding akreng asonsi di, non ke, lasonsi kepinchong isi kechesik lo. Lasi, non abang ke APHLC non ingtangbomlo. Parnisi nanglitum theklonglo ke di, itum ko-an asuri suri armuni nangchingrumsi, ilitum la Sixth Schedule pangtang nangji, lapen re-election pado nangji pu nelitum kehang. Kopi pusi nelitum re-election kepado nangji pu nelitum kepulo. Re-election kepado nangji athai ke lahelo, election aphrang nelitum memorandum pidamlo. State Election Commission aphan tame, lapen nelitum Governor aphan tame nelitum memorandum pele damlo. Je State Election Commission ke ladak election nang conduct longle. Anke ongdung atum ke nangpulo ante nangtum election aphrang kopi pusi nangtum election ahut nangtum kache contest dunlo. Kopi pusi kethurdunlo pulo hedi. Nelitum jongsi thurdunde pulote APHLC along la-an arat do, la-an armu do pu nelitum chinine po ke di. Non nelitum thurdunlo chininelo. Itum lakh sose itum kelong. Abilong et ke. Lasi non ke APHLC ke ingtangpiklo, ingtangbomlang lapen itum prapjin pen la re-election jongsi kedolo pote council ke lake ilitumsi chari longlok po lake. 100% lake. Lasi non dak ilitum pini ward 4 along, ward number 4 along, ilitum la kadokave kesengbom thek prai ilitum members, dak alangli ke president lo, secretary pen danglo kadokave bang 47 an bak do, alanglitum lapuson keseng thek apot ta chorolo. Lasi BJP atum alam cha-an ke lake failure lake. Parnisi alangtum BJP atum procession dolo he. Peace, kopi ha? Victory rally pule hedi. Ama arleng komo ma rally ta kedo therak tuk latum. Di, ilitum laso aphrang ke, di, itum ke government chari relang ta, hajar, 30,000 bak amun chetong ne. Ama alangtum government dokok le hedi ho. Ani nelitum laso aphrang, tokso pen itum than le hedi. Penap a victory rally ke lake, nanglitum keche aso atum doma ave ma nangtum chetheklonglo ma. Ekdom pu-ik aso si clear dam di. Lason di itum theklonglo. Lasi, ilitum inglong akhei non ingtangbomlo pu abang ke, itum non kadokave Karbi Anglong arat lapen Dima Hasao arat ke non chinibomlo. Lahelo lasi, pini nanglitum la media atum an nangpeklangbom tame, ward number 4 tebok het, dak town arlo ma, town arlo jongsi lason a-condition pulote, kopisi ale dolang. Lahelo. Lasi laso government aphan ke itum prapjin pen bidai sararak nangpo dak pen, dak Karbi Anglong ke, utum ke non ke upai avelo. Anpar ke chikidu laplo pura itum phlung sararak nang, la re-election aphan vangsi itum kam klem nangpo lahelo. Dak ward number 4 nelitum APHLC ward committee keseng mate kachepaklang, ilitum khei longri longpat methang khei kachiraya apharman pensi nelitum laso amei mane laso amei mane kachira kachirap kachitodun kadokave korte ingjir do-an methang khei longri apharman pen kachesong pen apharman si nelitum karjap arjapthip pensi nelitum chesong ning aklong ning chingsam pame pensi nelitum laso asong mane ward number 4 ward committee nelitum pini henlo kadokave kachepaklang rat aphan kachepaklangpet abang pini henlo. Ahokpet abang ke lasi nelitum ke Sixth Schedule aron ateng pen implement chokche tik lele tik abang nelitum kachesong ta ingtonte lapen ke nelitum ke isivet ining isivet tribal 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 unity mane inglong aso-an ke akhei isivet angkleng si nelitum non mata do. Kedamtang election sitame ko-an ma bang kecheplang pusitame nelitum bang cheplang un-e. Table office tame kehai angthek lok si nelitum dak kachetheklong. Ako hai ta hai la. Lasi non abang ke nelitum abang ke ward kacheseng pini angbong abang ke nelitum abang ke ward committee si kachesenglo. As a whole, ward number 4 ward committee kadokave Lumbajong asar kadokave atum chetong-et pensi nelitum me ta non sitame kangni neli henlo meiphu. Neli ahin pensi nanglitum aphan lam lapu-an kethan pajume-o pu ke thekthe, sitame nelitum ke ining chirot kut pensi nelitum ward number 4 arat aso inglong aso do-an ke nelitum angkleng sivetlo pusi neli mei angno pachinidunlo. Lapen chunchetik ke nelitum ke sangse a-slogan lo, "No Sixth Schedule, no rest, no state, no rest." J I Kathar sir achethe pading nang, Rajen Timung sir achethe pading nang. Yes. Kecheng pen ningjepo. Lasi aphrangsi ke ne regional party alongsi do, ASDC alongsi do, lapen di ASDC along neli special committee along, Diphu special committee along vice president. Lasi hala dak pen neliphan party pen commissioner ticket sitame neliphan nangpilo. Ticket longlok pen aphi neli nomination file ji aphanta chesik-etlo, thik-etlo, lapen neliphan nelitum bangpho abangke halaso ahut party pen 27 tarik arnisi nelitum nomination file ji pu alam dolo. Sitame halaso ahut party isi decision enlo, amatsi 27 tarik arni abangke nelitum abang keba nomination file longledetlo, party decision pu amatsi 28 tarik le nomination file nang pu alam dokoklo. Lasi neliphan 27 tarik ajo abangke non BJP atum la neli hem arai, mane nelitum ke pudam pulote purial pinak, mane imunpi pinak, hem isivet. Amatsi neliphan ajo sitame neli 12 baji sitame party aphan neli phone chikurilo je BJP atum neliphan nangpasiksak bom puta neli chethanlo. Lasi alangtum pulo, nangli nang naine le side le dokong pulo, neli side ta damlo. Ta alangtum neli hem pen kedam ke ajo baji 1. Baji 1 ne hem pen ulailo. Lasi laso pen sitame alangtum neliphan nangri bomlo. Nangri nangri long ke Ho Inglong an neli damjuilo, rit nempo keklem along mendu alongsi neli chepatu damlo. Voiphit tame adap hem chevang ahut, mane ajo jo pangthang ta neli an cholongledetlo. Lasi laso sa nangkejun ahut tovar chetongloklo. Tovar chetongloklo, amat neliphan nangne poncheklo. Alto pen neliphan nangpondetlo. Lasi neli pulo, halaso ahut ta neli pulo je nomination abang neli file dunji sitame keba field abangke neli artingtelo puta neli chethandunlo. Sitame alangtum abang field amun aman masik damlongle lapen nomination file longle pu alamlo. Sitame neliphan neli file dunlongledetlo, neliphan isi adim along nangbidamkoklo. Amatsi neliphan ako nangkelo thu abangke 30 tarik si neliphan nanglolo. Noe la nomination keba withdraw det ansi neliphan nanglolo. Anke 30 tarik abangke neli hem chevang thulonglo. Sitame laso pen sitame neliphan ke BJP atum abangke nanglole pinlo, kaita field la commissioner along dun nangverlo. Mane nahok ta neliphan patet longle pinlo. Lalo. Voiphit sitame neli ningkan thom BJP along chepa-okdun pitame neli thang keba facility ta endunde, thang ta klemdunde, lapen member pitame neli ke-endunde non ta. Lasi non neli mathadamlo, khei isi kesung aporlo, khei virrangrang apor ahut ke neli ta isi mathadam pamedam pamelo. Lasi non apor ahut le neli ta khei along chingrumdunde, mate chelangdunde pulote mo apor ahut abangke neli khei kachepudun neli ta khei kangthim pu kachepudun neli ta therak memeji pu laso kachematha dam ese pini neli ta APHLC along pini neli ta nangchepa-okdunlo. Lasi neli kaningje ke la-an do avelo sitame non apor ahut anuttin a-Karbi sitame party chepupe kaprek kaprek a-party pen le do pusitame non apor ahut abangke isivet kachingrumsi kemema pusi neli mathadam ese pini neli sitame APHLC along nangchepa-okdunlo. Lasi neli lamthe la-ansi.